Haino hai lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songrokno Somung channel hinkhe tini twi phaijago kha wahan songnani hinwi. Ekdom chini Tiprasa rok hinkhe jotoni se mangso thokjak mankhe wak bahan no hinkhe phadi nailaigranai. Nahadi oro wak bahan nakha ekdom bupham kaham tei bukurok kwchwng kwchwng. Bupham kom no nakha bahan kaham mangno bisi wngkha. Hinkhe o jorao aluk twitham nakha, tarpore tomato bo kaitham, obono khugui, alukno khugui helep baiganai tei mangsorok subainai. Aboni bagwi songnani bagwi risum nakha, tarpore khai piyaj thainwi, hasing, moso kwthang nakha. O steel ni guri mothorwi huljaknai, o jaga se hulbainai obono mosorokno, moso rwbaimani yagulo hasing rwkha. Tei risum rwkha, obono hulnai. Oro hulwi chakhe bo mui thogo. Obo oro jaga no hulnai. Hulbaimani yagulo piyaj bo hulnai, haino hai. Hulbai khe tabuk karai bo tungkha, ang thok riri sinai karai o. Patanjali ni rice bran rwkha, norok nangkha hwnkhe je kunu thok rwi chai mano, thok kwchak, thok kuphur. Thok tungkha, oro kisa asta mosla rwi rwnai, long, elaichi, dalchini tei gulmoris rwi rwkha. Ri rwbaimani yagulo ang piyaj bo thaisa helebwi riphikha, hwnkhe ani muio total piyaj thaitham wngsinai, thainwi hulkha thaisa oro somao rwkha. Ang thok kom no rwkha, wahan songna ba aswk thok rwna nangya hinwi. Obono tabuk kwchak kwchak khlainai. Nahadi kwchak kwchak wngwi haikhe o jorao o huljak mosla no ri risinai oro o. Moso kwthang, hasing, risum, piyaj huljakno oro ri riphikha. Obono bo kaham khe kolwi kwchak kwchak khlainai o mosorokno, tei kwthwng bahairok thangbainai, omono chaksi chaksi khlainai. Nahadi kwchak kwchak wngkha o jorao ang hor kom khai ri rikha, tabuk khai swtwi 1 chamuch, tarpore jira 1 chamuch, doina bo 1 chamuch, tei moso kwthwi bo 1 chamuch. Tarpore Kashmiri moso kwthwino bo kisa ri rwano, obono rwui kaham khe kolnai. Kaham khe kolwi mosla no kaham khe kolnai. Mosla bulbai khe nahadi obo hai wngkha, tabuk o jorao tomato ri risinai. Tomato thaitham no ang kotor kotor khaino helebwi rwkha. Norok nangkhe chikon chikon khai phano rwi mano. Tomato no bo kolnai, kolbaimani yagulo tabuk som ri rwnai. O kokno muitu narwkdi norok, tomato rwbai khe hwnkhe som rwkha hwnkhe tomato tartari golio som 2 chamuch ri rwkha, som bo norokni muchungtwi norok bwswk kwprapsa bo. Nahadi tomato goli phaikha, kaham khe goliya kho, teisa kaham khe goli rwnai tomato no bo. Som rwui rwkha hwnkhe tomato goli ma thango, aboni bagwi nahadi goli baikha aswk goli rwna nangliya o jorao aluk bai mangso no ri risinai. Aluk mangso rwkha hwnkhe belai no thogo, ang bo belai no aluk no thokjago, aboni bagwi aluk kwbang khaino ri rwkha, tabuk kaham khe kolnai. Mosla rok bai bulnai. Kaisa norokni thani haino hai koimung, norok jodi no ani channel o kwtal wng tongkha, norok ani channel no subscribe khai rwdi, tei ani video no like rwdi, tei share khaidi nokni friends tei family rok no, norokni hamjakma ang belai nango, aswkno hambai. Kolbaimani yagulo kholobwi ri rwkha, kholobwi khulogwi naikha hwnkhe mangsoni bwsakni bwtwi nongkhorkha. Tabuk o jorao teisa kolwi riphinai teibo bwtwi nongkhor rwnani bagwi. Omo hai khe no kholobwi kolnai. Teisa haino hai kolbaikha, tabuk kholobwi riphinai haino hai. Kholobwi khulogwi naiphikha nahadi teibo kwbangma bwtwi nongkhorkha, tabuk obono kolo kholobo, kolo kholobo khai o bwtwi rokno phwran bainai kaham khai. Nahadi, rani se phaikha bwtwi, obo hai khe no kokolwi kholobwi kokolwi bwtwi phwranai. Mangsono kaham khe muphunwi chana nango. Wak bahan rokno, tok bahan rokno jephuru songo aphuru kaham khe muphunwi chana nango. Nahadi obo hai khe no kokolwi riphinai, teisa kholobwi riphinai. Nahadi bwtwi rankha, ekdom tola swrapung swrapung wngkha. Kaham khe no rankha. O jorao ang tabuk teisa bwtwi ri rinai. Mui bwtwi ri rinai, tam bagwi hwnkha hwnkhe teibo kaham khe muphunwi chana nango, aboni bagwi twi ri rinai tabuk, ekdom rankha. Norok nangkha hwnkhe twi kutung phano muthungwi rwdi, ang khe twi thanda no no rwi rwkha. Mwswk no rwnai, mwswk rwui no kaham khe muphun phinai haino hai kutuk rwui. Tabuk kaham khe kolwi rwnai. Kaham khe kolwi rwkha, nahadi kutukna se suru wngwi hai khe tak bugal bugal kaham khe kutuk rwnai. Nahadi kutuk kha, ekdom bwtwi ranani suru wngkha. Haiphano ta kisa phwranano bwtwi, bwtwi taisa tongkhoba, taisa phwranai. Nahadi bwtwi rankha, tabuk o jorao mangso bo mungkha ba, gorom mosla kisa rwi rwano. Mangso o gorom mosla rwya hwnkha hwnkhe tamo hai, tei rwi chakhai belai no thogo, aboni bagwi tabuk kisa kolwi rwnai gorom mosla rwmani pore. Nahadi kolwi rwkha, tabuk o jorao doina bwlai bo rwi rwnai kisa. Ang belai no doina bwlai thokjago, ekdom kwbang khaino rwnai doina bwlai. Doina bwlai rwkhai mangso bo onyo rokom bahai belai no kothok. Obono tabuk 15 minute kholobwi tonai. 15 minute ni yagulo nahadi ekdom kothok, ekdom motom jip jip wng tongkha, norokno mangso khokchai phunukgano. Nahadi ekdom kothok, chai mankha tabuk mai bai kutung kutung. Kha khaio norok buji mankha na hwnwi, norok bai haino hai taisa malai phinai next video o.